Bwoy, mi a tell yuh seh yuh nephew won't listen up. Every day him get up and deh pon Ras TV. Hey man, talk to yuh uncle. Who is it? Uncle Rodney from Saint Thomas. Talk nuh, man. Hello? Bumboclaat, nephew. Yuh a get big now. So what school yuh go? Yuh stay inna school? 15, 15. Oh, yeah, 15. Bumboclaat, bumboclaat, yeah, 15 now. Yuh get punani now. Yuh get pum pum now. Yuh start fuck gyal now. Box down some bwoy, yuh know. Remember seh mi do 20 years inna jail, yuh know. Man, shot a man, shot a man today. Pow! Tell di bwoy, right? Pow! Shot off him. Yuh know dat ting deh go, ting deh, well, we a go and listen dem, yeah, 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 man, alright, yeah, yeah, alright, yeah, yeah, man, yeah, yeah. That's why mi keep on a seh mi haffi go send yuh back a yard, yuh know, 'cause yuh nuh know fi talk proper.